salkolokma ongoi thangka ang norokni bagoi ketal love story to boi manya haifano tini haino hai ketal love story norokni bagoi to boi phaikha o video snamjakmani ongkha sikla sikli je hamjaknai rokni bagoi simi je snamjago tamni hinke sikla sikli rokni jorao hamjakma ongkha kaisa belai no problem kotor aboni bagoi je hamjakma no tei kahamte hamya bujinani belai no nango je borok hamjakma kwrei tei hamjakya hinke o video naiya phano tongoi mano da kon phaidi jeng tini ni love story no khnawi nailai sinai o kothomano share khlaika takhok rintos de borma bini tongthai ongkha khwai tula sikhor tei bini hamjakma bwrui ni kami bo arono borok asa kami chalai thaya takhok rintos o bwrui no belai poito chawi hamjakmani tai o bwrui bo bono asa kheno bwkha manriwei logiriwei hamjagui tongmani paithago haifano belai khai bwkhano kosto riwei kalangui thangka bwrui ni mung h bai thango haifano full name mention khlaya o bukhok tumungno o video no nai tongo hunkhe bwkha waisa wansugui naidi takhok rintos no bwsuk khlai hamjakha takhok rintos ni hamjakma kothoma ongkha kaisa wedding eba kaile pandani simi chengjago bo bini khoroksa friend ni wedding eba kaile pandao thangmani afrono bo o bwrui no nugui bwkhao belai khaino hamjakma phayo tamni hunkhe bo o bwrui no belai naithokjakha tei bo bai korok sawi nainani muchungjakha amskheno bini bwkhao o bwrui ni bagui attraction ongkha bo tongui manliya bini khoroksa friend no sawi marikha je bo o bwrui no nugui belai no chajago tei bo bai hamjagui thangnani muchungo hnai honke bini a friend bono a bwrui bai kok sarika afro takhok rintos o bwrui no khuk bai thangno sawi rikha angno no hamjago hnai bini kok no o bwrui bo reply khlaika nung saka ba ongui manbla hnai haike bwrui seo takhok no chajakha hnai kosika hnkeba o takhok belai kheno bwkha tongthokjakha abo tei sana kok kwrui abo joto borok no hamjakma borok eba crush bai hamjago hnai accept khlaijakha hingke bwkha belai kheno tongthogui thango abo haikeno o takhok rintos bo bwkha tongthokjakha aboni ulo borok khorok nei number rok nalaye kok rok salainani jengkha saljake bwrui o takhok no saw phaidi jeng kok salaimani rok bo bangkhaba ama babu songno sawai kaijagi pailai sinai hnai afro o takhok kok kifili saka jeng kaijakna akona phano swkang rangle nangnai tabuk rang sikri kho bahaike kaijaknai hnai o takhokni ikongno khnawi bwrui kisa kha baijakha haipano bo sapikha da kon tabuk kaijakmanya phano ani nogo phaidita tei ani ama babu songbai malaye naiphaidi hnai saka honke o takhok bo gosiwi nakha bwrui o takhok no bini nogo talangui thangka phia bwrui ni bumawpha o takhok no asuk chajagya haipano borok hamjak lai no tongo abo haike no thanglai su ongoi kaham kheno borok ni hamjakma ongoi tonglayo salja bwrui o takhok no saphiro ang nogo tongoi mungsa samung kwrui ano kaisasuk samung nai rwdi hnai haike o takhok bini bwrui no agartala golbazar o kaisa company o samung nai rikha aporke bwrui aro samung khlaina hnai thangui paikha tei o takhok bo bini bwrui bai baksano samung khlai tonggrana hnai Bangalore o thangui paikha afro bwrui sawo o takhok no hakjalo tongphano ano muiturok khlaidi thui thangphano angno no bogui manya hnai atui kheno borok janija lama ongoi thanglaikha aboni ulo borok nuglaya phano hamjagui no tonglaikho aboni 6 month ni yagulo o bwrui Bangalore waisa phainani hnai o takhok no sajaokha tei rangrok bo dawi rohordi hnai sanka hake o takhok bo hamjakma borok ba hnai 3000 eba 3000 rang dawi rohorkha o bwrui Bangalore sogui okha haipano malai laya khoboro kok simino salai tongo abo haikeno 3 month lai thangpika afurni simike bwrui o takhok bai agina haike kahamke kokrok salia ongnani jengkha tei bono kolrok khlaika kebo sabo bai jani kok salaijak waiting mamangno mankha o takhok bwkha bisingo belai kheno kosto ongjago bo sungo bini bwrui no sabo bai asa kokrok saknai phia bwrui bono kok kifilo ang jesa bai phano kok sathung nung tamo samung nang hnai o takhok ke o kok no khnawi bwkha belai kheno kosto ongjakha tei kol khlaika kebo waiting mangno mankha ulokhe bwrui khuk bai thangno bono sawi rikha ani chala tongo ano tei kol ta khlaisidi hnai angno no hamjak manliya hnai saka i kongno khnawi o takhok rintos belai kheno bwkha kostongkha bwkha saka bo tongui manliya bo chawi manya nungui manya thui manya aba haingkha bo tabuk bo hamjagui no tongo hnai saka Dakoborok disclosure YouTube channel no taine ang norok ni takhok Andrew de Burma wansugui naikha ke takhok rintos ni bwkha belai no kosto ongsuk khana abo jeng feel khlai sugui manya tamni hinba belai hamjakma kwluknai borok ongya hingke kebo phano duka manmani yagulo
tabuk bo hamjagui tongkho hinui sawi manya phiaba tei tamo khlaisinai je yakar thangna muchungnai borok se yakar thango hinkeba ang sanani muchungmani khe je borok sikang sikang hamjago hinui bokha manriwui nini bokhano kosto rinai bini bagui nung tei kwbang tawan suksidi bo nung hai maya ganang hamjaknai no yakarui thangmani abono bini loss laibo nung hai tei khoroksa hamjaknai manani bini bagui asuk klai ungla thik no bo alka partner mannai haipono nung bono bujimasuk aborok bono bujiwi mangala aboni bagui no je ungmani kahamni bagui no ungu hini wansukdi nung bo katal yapri no barok di tamni hinba uklok uslowui naharnai borok khe dera mungo klainai haini bagui no bwskango se naharui himnani srungdi hake bayapsong norok tini otakhukni kothoma no khnawi bahai ungkha norokni bakha bahai kosto mankha abo norokni khani mote khai comment khlai sadi teo video no share khlaina tapokdi ani channel o tabuk bo katal phai tongo hunkhe subscribe khlaina di norok jotono kaham kwrung tongbai di hambai।